asin matao nin transparent na panggogobyerno para sa mga tao. Sabi ni Representative Josal Portono, we believe that Lene's baptism of fire in life has taught her enough to face the challenges of the presidency. Dakulaon na challenge talaga inita kita, inagyang kita ng pandemic. Sagod sa ngunyan nga ni, garo da ipalipted ang pagiging under kang Pilipinas sa inapod da COVID-19 pandemic. Inaaragyan kita po ang Bicol region na sana, ang nasyon, asin iba pang riyon, pag linalamasan ng mga kalamidad, inaagyan paminsan ng tsunami, bagyo, kung ano-ano pang mga pagsubok kan mal na Diyos, darakulang pagsubok. Naihiling ni Teacher Josal Portono na si VP Leni Robredo ang magiging kaipuwanta na magsolusyon. Dahil kaya kan sa tuyang Vice President. We believe that Leni, as a person, will stand by her words. Igwa po nin sarong tataramon. Pag sinabi ni Leni Robredo, gigibuho niya. And for what is right. Representative Jocelyn Fausto Portono, 5th District of Camarines Sur. Lantad po ang pamilya Portono na nagpapahayag, bako lang sa interview kundi sa social media, na talagang ang sa indang sinusuportaran sa kargong Presidente ka Nasyon kan Pilipinas sa Mayo 9 eleksyon. Iyo po si Vice President Leni Robredo. Kaya po ining nagluluwas sa mga social media ngunyan na mga pakaraot, panraraot sa kandidatura ni Sal Portono Jr., data po ini tubudan. Dahil anmaray na tao dahil pwedeng ratakan na pabagsakon, you cannot put a good man down. Dahil ini po ang mapadagos kan mga legasiya, mga serbisyong Portono sa bilog na probinsya po ng Camarines Sur. Dahil kita lamang nung kay pinasupog kan Portono sa pagiging servidor kan publiko. Dahil man lamang namantsahan ang sa indang mga pangaran. Dahil man lamang na-embelto sa ano pa man na karatan. Lalo nang dahil na-embelto sa mga irregularidad. Dahil na-embelto sa mga kalokohan, kabulastugan sa gobyerno. Lalong-lalo nang dahil na-embelto sa ano pa man na issue sa korupsyon. Kaya po, ining mga nagigibo kaning mga lokotoy, mga nangraraot po Kisal Portono Jr. asin sa pamilya Portono, mabusong manlugod ang mga nagigibo kanin na magporopo sa social media nan sinusuportaran daan kuno na presidente sa mabot na eleksyon ni Sal Jr. si Bongbong Marcos. Mayo pong katotohanan niya, nagtataram na ang Portono family. Kung Sal Portono nagtataram na mayong katotohanan, putik ang mga bagay na ini, panraraot sa naman po ang ginigibo kan sa indang mga kalaban sa politika. Naan sa indang aki na si Sal Portono Jr. dahil kumo may maray na intensyon na makapagsilbi sa probinsya, na mailihir como vice-gobernador, ay pigraraot po kan sa indang kalaban. Pero ang tao po ang mahusga sa Mayo 9. Nansorbe nga ni na nagluluwas, kulilat ining si Julia, kulilat ining si Gigi Pilapil. Dahil inot na inot, proven and tested na po ang mga Portono sa pagtabang asin sa pagserbi. Ipapadagos na sana po ini, asin dadagdagan, dudublion ang tabang ni Sal Portono Jr. Pagyaon na po sa Sangguniang Panlalawigan. Sa pagiging presiding officer, makakatabang po siya sa August body, sa members, kan August body sa Sangguniang Panlalawigan, sa mga board member na makapaghaman nin mga legislative
or legislative or ining inapod na makapaghaman o makapagpasar nin mga resolusyon, mga laws, mga layes na pwedeng pakinabangan kan mga bisinos kan probinsya po nin Camarines Sur. Dahil siya po haaki pa kaiba-iba ng pirmi kan mga magulang niya ni Kong Sal. Nagsirbing vice governor. Aram niya kung paano ang pagtrabaho kan naiilihir na vice gobernador. Ang pagpreside nin regular session, ang pagpasar nin mga resolusyones, asin man mga local laws, mga ordinansa, para pakinabangan kan mga bisinos, kan probinsya po ning Camarines Sur. Kung kaya po, kung si Seman pong Lukotoy, tarantado asin na mayong supog, na nagpropose kan picture ni Kong Sal or ni Sal Jr., katayid ang picture ni Bongbong Marcos na yun ang sinusuportaran. Mabusong man lugod ang nag-ibo kayo ni. Atak yun man lugod sa puso o kung dahil man matuklaw ng kubra or mapurputan ng sawa ang liog ka nag-ibo kayo ni. Eh, bagano. Tarantado. Pati pa niya si Sal Portono Jr. Rinaraot pa nindo sa social media. Mayo pong matubod sa endo. Dahil ang pamilya Portono, 100%, baka sumubra pa nga ni, sa 100%, ang suportang itinataop po, asin lantad na nagsusuporta sa kandidatura ni VP Leni Robredo for President. Taro pa po na gusto tang linawon digdi sa laog kan sa tuya pong programa. Naan na mga Villaferte nagsusuporta po sa kandidatura ni VP Leni. Dahil magin po sa pagkampanya po sa mga rally, sa mga meeting na ginigibo po kan Team 1 Kamsur, ni Luigi Villaferte, prangka, bukal, very bukal, na ipinapahayag sa publiko na ang suportado niya po. Asin kan bilog na linyada kan Team 1 Kamsur, sa man iba-ibang distrito. Kabali na dyan si Governor Mix Villaferte, Elry Villaferte, na ang suportado ninda for President, iyo po, si VP Leni Robredo. Kaya nga ni po, duman sa rally kan Team 1 Kamsur, dawa nagbisita, iniman si Sal Panelo, na enterong bistadong loyalista, kan administrasyon mo niyan, ni Duterte. Nagkukurahaw ning sinusuportaran niya man na kandidatong for President. Alagad ang kuraw kan mga Team 1 Kamsur, VP Leni Robredo kami. Oh. Kaya napasupog man si Panilo. Dahil po, bago pang Grand Rally, nagkakampanya na po sa house to house, sa mga rally, sa mga Baramora munisipyo, mga leaders meeting, sa mga ano po na, si Luigi Villaferte mismo po nagtataram Leni Robredo ang sa pong president. Malinaw po yan. Dahil sinda naghinanakit, dawa bako sinda po, dawa bako ang Team 1 Kamsur ang pinag-endorse ni VP Leni, dahil po sinda naghinanakit. Alagad, dahil po sa pagkamuot sa Pilipinas kan mga Villaferte, kan Team 1 Kamsur, dahil sa pagkamot sa inang bayan, dahil sa pagkamot asin pagmakulog, kan mga Bicolano, nangorog na kan pamilya Villaferte, Luigi Villaferte, pamilya Portono, KBP Leni como kababayan. Dahil nagmamakulog asin nakukulgan man, kan mga pangapudan, kan ibang mga kalaban man sa politika ni VP Leni na siya mag-withdraw, mag-atras na kan sa iyang kandidatura sa pagka-presidente, imbes lalong nagkusog ang buot ni VP Leni,
dahil kadako na nagsusuporta sa iya. Ay, good morning, Noy. Laugi daw kami digding mga to kamanoy. Kaya po ang mga Villafuerte po, sa totoo lang, Luigi Villafuerte, ang sinusuportaran, BP Leni Robredo for President. Portuno, pamilya Portuno, BP Leni Robredo po ang sinusuportaran. Kaya mga pakaraot sa social media, mga walang hiya kayo, kayong gumagawa nito, tuklawin na sana kayo ng kobra, mga buisit. Ay, mga tugang, medyo may mga bisita po kita digdi. Mga artist tao nini, ha? Si Ma'am Sally Lucis, good morning sa Indo, sa ako Bicol Party List, na napaka-proud po kita na nabisita kita digdi kay Ibanan sa Indang broadcaster. Noy, daradagdagi daw kitang to kawanik din, Noy. Saka ang camera dapat padakula o na maray, tangharing mahilingan sa kayo mga kis. Sinda na mismo po ang gusto kong magpabisto sa to yung mga parantabay. Tangarig pong madangog nindo ang mga boses kan sa kuya mga guest. Duwang masunod na representante ini, mabibisita ini kan mga pag-iribata sa broadcast media. Ta nag-radio hopping sinda sa Rinconada sa Congress. Inot na inot po. Gusto ko mismong magpabisto ang sa yung mga guest. Ang masunod na representative sa ako Bicol Party List po. Good morning po, attorney. Sa mga day nakabisto, go ahead po. Yes, good morning everyone. Okay. Yes, good morning everyone. Ako po tabi si Attorney Jill Bongalon, ang second nominee and Secretary General kan ako Bicol Party List. Kami po nauugma dahil very welcoming po ang mga pag-iribata ng mga media friends digdi po sa party kang Rinconada, and dakulaon po sa muyang orgulyo na kami po makapagtaram asin makapag-promote kang mga programa, plataforma asin advokasya kan ako Bicol Party List. Ngunyan na aga po mas maaraman pa po nindo sa muyang mga plano, sa mga priority bills, sa legislation, and sa muya pong bang ipapadagos ng mga konkretong programa na hatod po kan ako Bicol Party List. Okay. Thank you so much, si Attorney Jill Bongalon, and masunod po, Attorney, go ahead po. Marahay na aga po sa kabos. Ako po si Attorney Ramiro B. Bores Jr., ang third nominee kang ako Bicol Party List. Dati po akong Chief of Staff ni Congressman Salde, and naugma po ako na aniyon ako digdi na imbitaran sa mga digdi po sa RPN DCKI. Opo. And sa mga naghihinanyog asin nagdadalan sa Facebook Live, muya ko pong ipaabot sa Indo ang sa kuyang Inorubuena asin yaon po kita para ipaaram ang mga planos niya to asin mga nakaaging programa kang ako Bicol Party List. Opo. Inot na inot po, ang ako Bicol Party List talagang hinahangaan na ini. Kasi po, so mga naging pag-iriban nindo dyan, sinda Representative Rodel Batocabe, Representative Pido Garbin, and Congressman Saldico, pirming igwapong na ipapasar na mga House Bill. May mga pigi-sponsoran ng mga House Bill. Ikaduwa pong pigahangaan kan mga Bicolano, asin kan mga Pilipino sa ako Bicol Party List. Proven and tested na talagang kadakol kamong naitabang mga sa water solar system, may mga tubig na natawan kamong mga napapaha na mga kababayan ta. Kadakol pong sektor an sa indong gustong tabangan, and an apot ko po arog kay ni. Kaya ta daw pong matabangan man ang sektor kan obreros. Kasi po, ngunyan ang gasolina, ang petrolyo, nagpaparataas po. Mataas na naman, may chain reaction ini, malangkaw na naman po ang presyo kan pamasahe ta. Pero ang sweldo po kan mga obreros ta, lalo na sa Region 5, ay di man lamang po makaparapantay sa sweldo, minimum wage na natatanggap kan mga obreros sa Metro Manila. Pero ang Barakalon ta po, halos the same ang presyo. So ano po ang enotang pwedeng maitabang kung kamo pong tulo? Yaon po sa Kongreso para po sa satuyang mga obreros po. Go ahead po. Well, sa satuya po sa ako Bicol Party List, habutan na ang satuyang mga kababayan mag-resort sa shortcut. Gustong sabihin ko po, mag-resort into criminality. Opo. Kaya maski nga ni baga ang pinakang problema sa satuyang banwaan ining pagtios ang paggibunin krimen para solusyonan ang pangangaipo bako po iyan ang
solusyon talaga sa pagkabuhay. Kaya muyatang ibusol ang plano na langkawan ang sweldo or basic salary kan sa tuyang mga kababayan. Ang basic salary sa ngunyan is only 310 pesos. Muyata iyan na dagdagan asin maging 350 pesos para at least ma-resolveran ang pangangaipo kan sa tuyang mga kababayan sa pang-ural daw nindang pagkabuhay. Opo. And besides that, muyata man na ibusol inibagang mga payouts tang ginigibo at tanganing ang satuyang asistensya sa mga sektor na talagang kulang na kulang ang gastuson, matawanan at least nin na solusyon sa panahon na ini. And of course, yawn ang satuyang plano na resolbiran itong pagtius man kan sa tuyang mga tugang na parauma asin sa tuyang mga tugang na parasira sa paagi kang pag-create kang mga kooperatiba nganing sindaday maabuso kan mga parapautang. Dahil sisay man talagang financial institution o kaya bangko ang mapautang sa mga parasira sa panahon na ini, halimbawa makaipubaga sindanin amount na 50,000 pesos. So that being the case, muyatang gibuhon na may makukuahan sinda sa paagi kaining mga cooperatives na ini. And on top of that, ang mga mihoras na hali sa national government arog baga kang kaipuhan kan sa tuyang mga parauma sa rice production na iuining abuno, makukuha ninda dahil dahil man po iyan papabuluson kang national government kung bago organisado ini sa tuyang mga tugang na parauma. And kung igwasindang kooperatiba, may opisina sinda, igwasinda nin access sa internet dahil kadikit man lang po ng mga kababayan tang parauma ang tatao sa internet. And we would like also Totoo po to introduce educational assistance sa mga aki kaining mga parasira asin parauma asin namuyatang ang ibusol na kurso manungod man sa pag uma asin para sira sa mga scholars na ini tangani na maprotehiran ining aspetong ini kang sa tuyang sosyudad ining sektor na ini kan sa tuyang sosyudad ng trabaho iyong mag-provide kan sa tuyang staple source of protein na hali sa mga parasira asin na staple source of carbohydrate na halis sa tuyang mga parauma. Iyo po. Pasumpayan ko po, Attorney Congressman Ramiro Boris, sa iyong pong mga pahayag kay Attorney Jill Bongalon. Saro sa magayon ng programa nindong naitatabang sa mga hobinis. Kaya po kamo padangat kan mga hobinis, ining educational assistance program nindo, mga scholars nindo. Kung nahapoton po kita ang Ako Bicol Party List, mga pirana daw po ang naging professional o natabangan nindong naging professional na nag-aasinso na po ang buhay. Ano iba nasa abroad na, ano iba yaon sa lokal, pero may mga magagayo ng trabaho. As in, ini po, continue po nindong pigigibo. Wait. Well, we do not have the exact figures, no, but definitely dakulo na po, no. Kumbaga gatos na o ribo na ang satuyang natabangan pag-abot po sa educational assistance. In fact, base po sa samuyang records kan nakaaging taon kang year 2021, nakaigwatabi kita nin 5,666 na mga Bicolano students na satuya pong natabangan sa paagi po kayong educational assistance. And kita po nauugma dahil for the longest time, for the past 12 years, talagang dakol na po ang nagbenepisyo sa kayo pong educational assistance and mga nagkapira po talaga sa inda, mga may na pong stable job, mga professional na. And dakulaon po ang sa indang pasasalamat dahil sa inda pong pagklase, may naasahan po sinda na sarong party list na talagang may pagmakulog sa mga Bicolano, especially po sa mga hoven as in mga estudyante sa paagi po kayo ng educational assistance. In fact, may gwapo tabi kita nin proposal, no, and hopefully marealisar ini pong pag-abot sa distribution kayo pong educational assistance i-extender tatabi ni duman po sa mga senior high students, no? Tanganing bako so na po mga college students sa tuyang natatabangan, kundi patay ni pong mga senior high. Dahil aram tabaga, because of the implementation of the K-12 program, nadagdagan nin 2 taon. Ito pong dating hanggang
4-year course na po ang senda po nga kukwao na kurso. And ini po dakulaw na katabangan, especially po sa mga magurang, dahil igwa po sindanin na makukuhaan ng financial assistance na kung saan every semester, ito pong mga financially disadvantaged but academically deserving students nakakakuha po ng asistensya hali po sa Ako Bicol Party List. And ngunyan, sa mga bag-abuton po na panahon, kami tabi, we commit that this program, this educational assistance will continue. And maawot me ang kahagadan kan suporta kan mga kapwa ta Bicolano na kita dapat igwanin tulong representante duman sa Kongreso. Tanganing mas mapadakol, mas mapahiwas pa ini pong asistensya na sa tuya pong pinagtatao sa mga college students na mga Bicolano. Opo, ang believe me po ta bako lang solo parents, bako lang mga estudyante na tatabangan nindo, mga senior citizens, halos gabos pong sektor. May naiisipan pa po baga mo na pwedeng idagdag pag kamo po yaon sa Kongreso na may gusto pa kamong idagdag na programa para sa inda po sa gabos na sektor ta po na nagaantabay po sa ngunyan. Na-mentionar ko nga ni po kasubago na plano tang mag-create ki mga cooperatives sa mga parasira asin para uma. Ini po sa panahon na ini sa mga programa na data po pa talaga na fully accomplished asin nagigibuhon pa lang ngunyan na 19 Congress. Garo in form of loans ba yan? Pwede nindong or ining itatabang nindo para sa indana, para igwasintang puhunan. Garo arog po kayan? Sa inot po, ang gigibuhon ta kayan syempre in coordination with the other government agencies, papatindugon tango na po ining mga Kooperatiba. Okay. Dole out mo na in at the same time, sa oras na nakatindog na ini, pwede na sindang pautango. Ayun. So, oo. Inot na inot po, dahil man pwedeng ang sarong kooperatiba, papautangon ta tulos asin ang sa tuyang i-offer sa inda liability asin mga babayadan na utang dahil ang gigibuhon ta nga ni ma-construir pa sana kita, magibo pa sana kita, mabilog pa lang kita ki organisasyon. Opo. And out of this organization, ang saro sa mga ibubusol tang project, iyo ang pag-edukar, lalong-lalo na sa mga tugang tang parasira, na pangatamanan ining environment. Opo. And sa pag-agi kaiyan, magkakaigwa kita nin mga bahura or itong coral reefs na mapapakaray, iistaran kan mga sira, asin magigiman na mga dive site, magiging tourist destination, kaining sa tuyang mga local and international tourist. Opo. And sa tuyang pakikihuron, sa TESDA, igwaman po nin training iyan sa tuyang mga parasira para magkaigwasinda nin alternative na kabuhayan, ito pong training para magisindang tourist guide. And that is in coordination to our Department of Tourism. So, holistic po ang satuyang approach. Ang satuyang ginigibo as in programa na dadarahon sa satuyang mga kahimanwa comes the 19th Congress is holistic po. It is a holistic approach. Okay, last na lang pong apot ko. Sa Rinconada po, dakol ang mga indigenous peoples. Saro po ini sa masasabi tang mga nagtitios talaga. Ano po ang pwede taman daw na mai-offer na programa para sa inda? Sa inda pong duwa po. Well, inot na inot po. Muyata sindang imbitaran sa lado kan sa tuyang mga educational assistance and test the training. Dahil po ini nga sa tuyang mga indigenous na mga tugang na yaon din nag-star sa mga rural areas, kaipuan lang po sa inda, skills training po. And kung igwasindang araw kayo na klasiki training sa satuyang pagbisita duman sa Island Province of Masbate, na araman ta na ining mga trainees ta, recipient kan sa tuyang programa, pag-abot sa training sa caregiving, has a 100% employment rate. Wow. Okay. Kaya kung ini po ipaabot ta sa tuyang mga tugang na May chance pa lang sila makapag-abroad, di ba? Yaon dyan sa naka-star sa mga kabubuldan, certainly magkakaigwanin oportunidad na sinda
magkaigwanin hanap buhay man. Naaraw ka itong mga recipient na ito na trainees duman sa Island Province of Masbate. Ang hapot nga niya sa tuya kang head duman, si Sir Marco, paano daw tabi ini madagdagan? Simple yun man sa naang simbag me, iboto ang Ako Bicol Party List. Tulong representative, gustong sabihin, mas dakol ang recipient pag-abot dyan sa mga trainees na iyan sa TESDA. Mas dakol ang recipient sa gabos na soft projects and mas dakol ang sa tuyang hard projects sa araw kaining water supply system project programa sa infrastruktura, mga patinampo, as in mga multipurpose building. Okay, bago ko po agad ng parting words nindo, Congressman, siguro baka may ideya ako pa na iapot kay Congressman Jill Bongalon. Please go ahead po. Yes, manungod po duman sa mga tugangtan ng mga IPs, no? Opo. Didi po sa Rinconada area. Actually, all the programs of Ako Bicol Party List are open, no, to our friends from the indigenous group. And in fact, kung di po ako nasasala, ang Ako Bicol Party List talagang pinagbibisita ini pong mga areas na kung saan nag-i-star sa tuyang pong mga tugang ng mga IPs. And kan nakaagi pong taon or past 2 years nakapag-tao po kita nin mga television set, no, tanganing this is one way of introducing the technology na sa tuya pong ginagamit ngunyan. And matabangan taman sinda, no, na magkaigwa ning information sa paagi kining pagtaon nin mga device or ito pong mga appliance, tanganing sinda po day man po ma-deprive kana mga nangyayaring mga pangyayari digdi po sa syudad. And gabos po, no, pag-abot sa medical assistance, they are free to avail. And ini pong mga courses na pinagtataw po kan TESDA, pwede man po kita mag-create nin saro pong training exclusively for the IPs, no. So tama man tabi yan na nabanggit mo po, no, at least natawan po kami nin suggestion na kung saan at least matawan taman nin priority na kung saan exclusively makakapag-avail po sa tuyang mga tugang na IPs. Okay. So, thank you so much po sa napakagayon na mga programa nindo. Ang Ako Bicol Party List po, sa totoo lang, nakatabang na, nagtatabang pa, migtabang pa. May ginibo na, nagigibo pa, may mga gigibon pa. So, as your parting words po, para sa satuya pong mga elektorado, Ako Bicol Party List, number 1 po sa Number 18 po. sa balota. So, liwat po. Salamat na maray, Attorney Congressman Jill Bongalon and Attorney Ramiro Boris. So, siguro po, pasalamatan tamang girarin sa tuwing mga parantabay. Both po. Sa Garay po, ini po si Attorney Ramiro B. Boris Jr. Salamat sa tuyang mga naghihinanyog. God bless us all. Dahil sinda kita ika, Ako Bicol. Sinda kita ika, Ako Bicol. Dahil ang Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Mga taga-Radyo Ronda, mabuhay kita gabos. Salamat po. Well, ako po tabi si Attorney Jill Bongalon, ang second nominee kan Ako Bicol Party List. Naghahagad po kan sendong sagradong boto ngunyan po na maabot na Mayo Mebe. Dahil na po kita magduwa-duwa, piliun ta so the best party list in the Bicol region. Dahil pong iba ang numero 18 sa balota, Ako Bicol Party List, katawang na, kasurog pa. Salamat na maray po. More power po. God bless and advance congratulations na po. Mabuhay po kamo. Mabuhay ang Ako Bicol Party List. Number 18 po sa balota. Tandaan na po. Sa tuyang ibuto, saro lang na party list sa tuyang pagbuto. Salamat po sa tuyang mga guest. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Berto po, nagsasaka para mapakain ng pamilya. Sa halala na huwag niyo kong kalimutan.
Rina po, contractual worker sa fast food. Sa halalan, huwag niyo akong kalimutan. Ako si Nila, labandera, nagsisika para sa pag-aaral ng mga anak. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Hindi na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin malain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simbulan, subok na matibay. Ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simbulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan tayo. Abante o nabwa, isimbulan tayo. Subok na sa serbisyo, ang nabwa, asensado, serbisyo. Simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Sembulan, Nabwa, Camarines Sur. Pai! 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 Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ano bang mga i-deliver ni Nognog sa Senado? Di-deliver ni Binay? Karanasan niya bilang human rights lawyer. Yung malasakit niya sa mga OFWs na tinulungan niyang makauwi. Yung kakayahan ni Binay mag-deliver ng mga serbisyo nung mayor siya. Pati yung mga nagawa niyang pabahay bilang housing czar. Yan ang mga dadalhin sa Senado ni Binay. May nagawa na, may magagawa pa. Binay for Senator, 11 sa balota. Political ad paid for and by Una, 117 Rada Street, Makati. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nabistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra nindo sa ko na makapagserbisyo sa ika-5 distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po
kang sa kong termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anak ko, si Isay, ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang dagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa nguya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Pa, ma, ang serbisyong Tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our Junior. Sal Fortuno Jr. Maservisyo. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian, iyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado, inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso, inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso, ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato, sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Mga tugang, kadakol na naman ng mga reaksyon baga. Kalbaryo da kan mga pasahero. Ang ipapautob na window hour scheme kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board as in Metropolitan Manila Development Authority. Ang mapasakit imbis na magpagian sa mga pasahero nin bus na biyahe pong probinsya. Ta sa irarom kan window hour scheme, magagamit sana kan mga provincial buses an sa indang terminal sa Metro Manila from 10 p.m. hanggang 5 a.m. Mientras na dae pasinda pwedeng magpasiring sa kanya-kanyang terminal, matinirsinda sa mga itinalaan sa ng terminal. Sa mga bus na hali po sa Bicol Region. Ay, ano na tayo? LTO, ano na naman ginigibong? Ay, Diyos ko, manapasakit. Sa mga pasahero, maray kong kabos na pasahero, mapipirak. Ay, kung taradol sa naman sa pamasahe, masakit po. May pa, iningaling Bicol, may Paropa, Calabarzon, Parañaque Integrated Terminal Exchange, sinda madago. Sa mga busman na hali sa Northern Luzon Express Terminal, sinda ma-iristambay. Dahil sa ipinapatupad na policy, nilimitaran po kan provincial buses ang sendang biyahe. Kan nakaaging Abril 20 na naging dahilan para ma-stranded ang mga pasahero asin sa terminal na turog ang mga kadaklan. Kung ano-ano na sana kayong pagbabago man kan sa tuyang gobyerno ang ginigibo Pero pasakit man lugo din sa satuya pong mga
driver, mga pasahero ali sa mga probinsya. Oy, balikan ta daw itong pigulay ulayan ta kasubag. Nasagod sa ngunyan. Ini pong ibang mga politiko. Ano ba dyan siribot-sibot talaga pirmi? Talagang ano ba nga ni, dahil mo na maabutan sa mga kanya-kanya nindang mga harong. Aramay pa nasa luwas na ta, house-to-house campaign po ang ginigiribo. Totoo yan. Pero may mga kanya-kanyang schedule man po ang mga politiko, team or grupo para man sa inaapod na mga rally nagigibon sa kanya-kanyang munisipyo at mga syudad. Pero ang kagayaw ng taan, pag house-to-house kang grupo kang Team 1 Kamsur, ni Gob Migs Villaferte, Luigi Villaferte, Sal Fortuno Jr., talagang mainit na sinasabat kan sa mga botante, kan sa mga supporters, mga kababayan. Gabos mga naka-smile, haros kinukurugo sina Ardukan ang mga grupong ini kan Team 1 Kamsur. Inot, mga gwapo, mga mahahamo, mga mabubuot, mga magalang, lalo na sa mga kamagurangan ta. Pero igwa pong mga politiko na papalawasan po nin disqualification or pagkansilar kan sa indang mga certificate of candidacy, lalo na itong mga may issue sa residency. Saro na dyan, ini pong tugang ni Nunoy na Andaya na pinalawasanan ng cancellation or pagkansilar kan COC ni Maribel Andaya Eusebio kan Ragay, 1st District of Camarines Sur. Although yaon pa sa balota, asin sinasabi ni Andaya na bako pang mayo pang finality ang komeli ka ini. Pero po ini, ang mga botante po, simpre, maduwa-duwang mabuto duman sa pinapalawasan nin disqualification or pagkansilar nin COC. Kaya maswerte maning huribatang ini. Aber daw, nasa linya mo niyan si Karundang Philip Barasina. Bicol Connection Report. Lip, parin na ramrag, ilawag mo. Salamat, Tabi Karundang Joey. Good morning sa mga prantabay niya to. Sabi kan sarong babae, duman sa Banawan kan buhi, subago. Kaya si Balagot, bako pang turi. Ano da? Pambira niya ako. Ano da? Bako padang turi. Sopo. What? Bako upang? Turi. Turi? Tano, potsolo pa manggiraray. Yung sabi, kaya itong sarong babae sa Banawan kan buhi. Si man ang pigkataramang gato, ika? Na potsolo pa? Ipapadayogan kami sa kasi market supervisor. Oo. Si Saldiar Silya. Sabi nga ni market supervisor Saldiar Silya, grabe na talaga daw ngayon tao mo yan. Pero mayo na yung respeto sa mga public official. Baka uman kayo itong makabalagot. Kaya talagang ibang klase ang mga kababayan niya tungo niyan. Kung ano na sa nabagang madadangog mo tabi, Karundang Joey, na iniisipon, dapat irespeto mo bata. Vice Mayor man yan, ilihido. Kana banuanin buhi, kundi garo may kasuyaan. Itong sarong babae, baka pigpapara pabalik-balik man kaya, duman ki Vice Mayor Jofred Palagos. Kaya nakapagsabing arog ka ito. Kung minsan baga kaya, may mga buladas man ini, si Vice Mayor Jofred Palagos sa nagkapirang manamanuan,
dyan sa Banwaan kan buhi. Pati nga ni membros kan media kung minsan nangabubuladas man. Kaya pwede man talaga kayo na nakataram ni Narog kayo pero makanuson mambaga. Kung iisipon. Pinili maninda yan dyan sa Banwaan kan buhi bilang sarong Vice Mayor kundi kung Narog na ganang dalagan talagang iba na ang ibang mga butante dyan sa Banwaan kan buhi. Garumayo ng pagrespeto sa indang mga pinag-ilihir na opisyal ka na Banwaan ni na buhi pag-araw kayan ang sitwasyon. Sabi nga ni ka na ibang nakaulay ko, ngunyan nga mga panahon ang namamayagpag, nakakakuanin dakol, nakakaguda, ang nagkapirang butante. Ang mga leader nga, dahil pwedeng mag-ibong-ibong. Maray pa ngayon mga butante, pwedeng ibong-ibong ang kap-kap. Kung may punto man, pag-arog talaga kayan, ang iba mo ba kayo mga butante, ngunyan ang mga panahon, mahiling mo, diyaon sa kalaban, diyaon man sa kampo kan ibong na kalaban. Gustong sabihin, wala to. Oo, umayo ka nang madeterminaran sabi ko niyan, karondang Joey. Wala to ang kabig. Sigurado. Wala to ang dahil mo na kabig. sigurado, ang nagdudulog sa sayo, kung sayo mo talaga, ibong-ibong na ang sa indang pinagdudulog ngunya ng mga panahon. Itong iba man sa ng mga butante na garuan na iniisip, hanap buhay ini. Makadakol. Ngunya na panahon ng eleksyon. Makadakol. Oo, makapaukor. Sabi ka ibang mga taga-iriga, ay nangyayari, magpaukor ng eleksyon. Pagkatapos nga ka-eleksyon, baka da naman kita mapaukuran. Yung gayo ka. Uda naman nga mga sentabo sa ibang kandidato sa naubos na sa eleksyon. Pambihira niya ako kung narog na kaya. Kaya paano mag-asenso ang Nasyon Pilipinas kung arog na kayo ng mga kaisipan. Bako naman talagang iniisip ninda ang track record o plataforma kana sarong kandidato. Ang iniisip na sa naninda, makakuha. Ngunya na panahon nin eleksyon. Abang mamahal naman gakan barakalon, siyempre ang iba man, maray na ngayon kaysa magpare-standby kita na mayo man lamang ngayang kandidatong nag-house to house sa Satuya. Dahil nga kita inaabot kan ibang mga kandidato, lalong-lalo na itong mga yaon na sa perang lugar digdi sa syudad kan Iriga. So, inisabi karon ng Joey sa kuyang mga heras na informasyon, digdi sa kuyang location, naman si Philip Baracena, RPN, Radyo Ronda. Bicol Connection Report. Salamat na maray, karondang Philip Baracena. Ano niyo? Ilaw ko talong ano mga tugang ining sa to yung mga hanap buhay pang iba, no? Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa nang magserbi. Hey! Luigi, Luigi! Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Mga tugang, good morning kay Kuya Manding Sarion. Yaong baga si Kuya Manding, very early. Nganot ba baga ang programa mo? You're coming here very early, idol. Amaya-amaya na. Aber na mga tugang, tailog talang ining mga hanap buhay tapaligdi. Ayan, medyo malayo-luya na pati ining sa tuyang battery. Fake news, masasabi ko...
Ayan daw. Ayan. Dahil laganap sa social media ang mga fake news, masasabi ko po na ang kaipunta sa sarong leader, so nahihiling ta talagang nakakatabang, kumbaga may ambag. At gusto ko pong sabihin sa Indo na si Luigi at ang Villaferte, dakulaon na po ang naginibuninda. And that is proven and tested. Saro po ako sa beneficiary kang SPES. Saro po akong SPES beneficiary. Bilang sarong out of school youth, tinawan kami ng oportunidad na makatabang sa muyang pamilya para sa muyang kinabukasan. Magayon po sa pagmatik dahil po nakabali ako sa SPES, nakatabang po ako sa sakuyang magurang asin, nabakal ko po ang sakuyang mga gamit sa pagklase po. It's not about the salary, it's about the experience of course, and then the learnings na nakuami duman. Nakakaugma po na ugwang arog ganing programa, knowing na ipapadagos pa po ni Luigi, dakul pa siyang matataon na oportunidad para sa mga youngsters na arog ko. Aron kong sa igdi si Luigi Villaferte dahil siya ang mapadagos kang napunan kan sa iyang ama, asin kan sa iyang tuga. Kunya na maabot ng May 2022 election, si Luigi Villaferte ang governor ko. Kaano? 25 years old pa lang siya pero pinapahiling niya sa mga tao na desidido siyang bago ng Camarines Sur. Sa Villaferte mapadagos. Mga tugang, padagos pa ang pagtabang ni next Governor Luigi Villaferte sa mga jóvenes, sa mga out of school youth, para po magkaigwaning pangkabuhayan, income, asin makapagpadagos kan sa indang pag-eskwela. Kaya ang priority na programa po ni Gov. Luigi Villaferte, iyo ang ipagadagos ang mga napo na ng mga programa kan mga Villaferte, ni Gov. Mix na masunod na Congressman sa Rinconada. Antaan po ni na priority ang mga edukasyon na mapadapit sa educational program sa mga jóvenes, dakol na makapag-graduar sa koleyo. Kaya po sa Rinconada, plano ni Gov. Mix na magkaigwanin Rinconada State University kita digdi para aros sa gabos na pamilya agko kay professional. Kaya yan po ang tinatanindang saro sa mga importansya ang makatabang tangarig makaigwaning income, trabaho, makanood ang mga jóvenes kung paano po magkaigwanin maray na edukasyon, maray na trabaho, maray na income, maray na pagkabuhay. May mga special program of the employment of students pa po or SPES na ipinagpapadagos po ni Luigi Villaferte. May mga estudyante out of school youth na natawanan po ng oportunidad na maka-income, ipagpadagos sa inda pong pag-adal habang nag-i-income na. Ang maarog po kaning magagayo na programa para sa mga youngsters ta, ang ipinagpapadagos asin, padadakulon palalo ang matatabangan. Servicio, Rinconada, Mix Servicio, Rinconada, Mix Servicio, Rinconada, Mix Servicio, Rinconada. Mayong iba sabi ko nada, makakaaro pa sa iya, robado ng serbisyo, kaya kita na maasenso. Mix Servicio, Rinconada, Mix Servicio, Rinconada. Migs Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Bueno mga tukang, pag-austos po yan ni next Congressman Mix Villafuerte. Dakol talaga nagsasarabat ng mga tao. Ano po? Love na love ninda si Payabang Mix Villafuerte. Mag-serve sa Rinconada area. Para representative. Kaya po, sabi nga ni Kayan,
maray pa nga si Gubmigs, nadalaw nga kami sa di mga bukid, lub na mga lugar. Talagang nagpapayaba na matuod kanamo. O yan po baga, na mga pahayag kan gabos na sektor sa diring Kunada area na pati lublob na mga lugar, mga eskinita, bukid man yan, coastal na barangay. Gabos po napapasira ni Gubmigs Villafuerte. Po ako kanya, di man po niya ako binigo. Di talaga nag-isip-isip na tabangan ako. Di po niya kami pinagsayumahan. Udaman po talaga kami kakayahan na magpabulong. Tinawan mo po yan sa bagong pag-asa. Isa sa mga libo-libong natulungan ni Congressman Migs Villafuerte sa pamamagitan ng Caferte Medical Assistance Program ay ang mag-asawang Bernie at Haji Alvaro para sa anak nilang si Riley Amber na matagumpay na naoperahan noong January 31, 2022 dahil sa brain tumor. Puon po ko madiagnosiya. Di ako nakatuturog para pangadji ko sigin ko, namamaray. Magloob po kami sa ospital, ma-admit po iya, laboratories, MRI, CT scan, surgery po iya sa brain. Successful man sa operasyon. Hanggang po sa naka-recover po iya. Siya po ang sumagot ng lahat ng aming bill. Automatic po tulos. Kay Congressman Migs Villafuerte, magpapatuloy ang Caferte Medical Assistance Program at siguradong mas dadami pa ang matutulungan nitong mga pamilya, lalo na sa Rinconada. Si Simon po ang nangangai po. Diri po masupog na mag-ayat sa tabang Kakapwerte Program. Payabaan niya talaga Rinconada. Pagsuporta na mo kadibong pamilya na mo. Sa maabot pong election, Po, pangadji ko mang na tabangan man po ni Lord si Congressman Migs Villafuerte. God bless po kaninyo. Ngamin pong Villafuerte, thank you so much po. Walang malayo, walang maputik, walang matayog, walang maalon, walang mahirap abutin para sa serbisyong totoo, sa serbisyong Kafuerte na sinimula ng dating gobernador at Congressman Luis R. Villafuerte Sr. at ipinagpapatuloy ni na Congressman El Rey, Governor Migs at Luigi Villafuerte. Mula noon hanggang ngayon, walang tigil sa paglilibot sa buong probinsya, hindi lang para kumustahin ang mga kababayan natin, kundi para alamin ang problema, magbigay ng asistensya at gawan ito ng solusyon. Problema sa edukasyon. Ang solusyon ng mga Villafuerte, scholarship program, community colleges, digital literacy program, at pagpapatayo ng mga eskwelahan at pasilidad, gaya ng school buildings, stage, covered courts, at iba pa sa malalayong lugar sa probinsya. Mahigit 120,000 na mga scholar na ang nakapagtapos ng pag-aaral dahil sa malawak at komprehensibong scholarship program ng mga Villafuerte. Hindi lamang libreng tuition ang ibinabahagi, kung hindi pati na rin asistensya upang makapagtapos ng pag-aaral ang bawat scholar, kagaya ng laptop, tablet, internet at maging graduation fees. Nagtayo rin ng Governor Mariano Villafuerte Community Colleges o GMVCC sa mga bayan ng Baaw, Garchitorena, Libmanan, Siruma at Tinambak, at magbubukas pa sa mga bayan ng Kangamuan, Balatan, Bato, Bula, Buhi, Lupi, Goa, Ragay, Del Gallego at San Fernando. Sa GMVCC, libre ang dekalidad na kolehiyo sa lahat ng mga estudyante nito. Kinilala si Governor Migs ng Commission on Higher Education o CHED bilang kauna-unahan at natatanging gobernador sa Pilipinas na may pinakamaraming local colleges na ipinatayo at pinamamalakaran ngayon. Ginawaran rin ang Baaw Community College, GMVCC Garchitorena, Libmanan at Siruma ng Gawan Parangal Institutional Recognitions ng CHED. Hindi rin pahuhuli ang Camarines Sur pagdating sa pagkakaroon ng mga bago at matitibay na pasilidad sa mga mababa at mataas na paaralan nito, kagaya na lang ng covered courts, stage, school buildings at iba pa. Kahanga-hanga rin ang pagiging visionary ng mga Villafuerte nang magtayo sila ng modern classrooms na may digital blackboard, libreng internet at tablets sa iba't ibang sulok ng probinsya, tulad na lang sa Pamplona, Libmanan, Pili, Sipokot, Calabanga, Ocampo, Goa, Nambua at Buhi. Sa pamamagitan ng digital literacy program, ang Camarines Sur ay ang nangungunang probinsya pagdating sa Information and Communications Technology o ICT, Software Development at Technopreneurship. Problema sa trabaho at kabuhayan.
Ang solusyon ng mga Villaferte, mas pinalawak at pinaigting na suporta sa mga maliliit na negosyo, employment services at programang pangkabuhayan para sa iba't ibang sektor ng manggagawa, lalo na sa mga nawala ng trabaho. Sa loob man ng bansa o kahit abroad, umaapaw ang oportunidad para sa mga naghahanap ng trabaho. Sa pamamagitan ng mga job fairs sa iba't ibang munisipyo na ilalapit ng mga Villaferte ang oportunidad na ito sa mga labis na nangangailangan. Mismong sa loob ng Capitol Complex, mahigit 5,000 ang nagkaroon ng trabaho at 3,000 pa ang nadagdag sa mga call center na nakatayo sa Camarines Sur Information Technology Park, ang kauna-unahang IT park sa Pilipinas na pinamamalakad ng lokal na gobyerno. Solido din ang suporta ng mga Villaferte sa mga nagtatayo ng maliliit na negosyo sa probinsya, kagaya na lang ng mga may tindahan, pwesto sa palengke o di kaya ay mga kababaihan na naghahanap ng kabuhayan. Higit 10,000 ang nakinabang sa microfinance program ng probinsya, samantala nakatanggap ng pedicab, sewing machines, meat grinders, food carts ang maraming mga nangangailangan ng kabuhayan. Buhay na buhay rin ang mga livelihood programs ng probinsya na naglalayong bigyan ng pagkakataong kumita ang mga walang kabuhayan o trabaho mula sa mga malalayong lugar sa Camarines Sur gamit ang mga likas na yaman sa kanilang komunidad, gaya na lang ng Nipa Shingle Livelihood Program, Gabod Production Livelihood Program at Buddha Belly Livelihood Program. Mas pinaigting rin ng mga Villaferte ang tulong pinansyal nito para sa mga manggagawa na apektado ng pandemya. Sa pamamagitan ng Caferte Cash for Work Program, nabigyan ng pagkakataong makapagtrabaho sa mga lokal na proyektong infrastruktura ang mga nawala ng trabaho sa probinsya. Sa Caferte Skills Training Program naman, ay binibigyan ng tsansa ang mga iskolar na makapag-aral at makakuha ng panibagong kaalaman at kakayahan na magagamit nila sa pagtatayo ng negosyo o di kaya ay paghahanap ng bagong trabaho. Bukod sa paghahasa ng kanilang mga kakayanan, nakatanggap din sila ng toolkits na lubos na kailangan ng mga iskolar sa kanilang pagsisimula sa trabaho o negosyo. Binigyan rin ng nasa 5,000 hanggang 15,000 pesos na asistensya sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o SLP ang mga may maliliit na negosyo at pwesto sa palengke na naapektuhan ng pandemya. Patuloy rin ang tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD para sa mga nawala ng trabaho. Ngayong taon lamang, nasa 5,034 ang binigyan ng SLP, samantalang umabot sa 10,975 ang nabenepisyohan ng TUPAD. Problema sa kalusugan. Ang solusyon ng mga Villaferte, Vita Kids Program, Caferte Medical Assistance Program, Caferte Healthcare on the Go, at Expanded Caferte Healthcare Program. Upang tuluyang wakasan ang malnutrisyon sa probinsya, sinimula ng mga Villaferte ang Vita Kids Program kung saan hinandaan ng vitamin recipe at gatas ang mga batang kulang sa nutrisyon. Ang mga pagkain na inihanda sa feeding program na ito ay rekomendado ng Food and Nutrition Research Institute at Helen Keller Institute. Sa pamamagitan ng programang ito ay tuloy-tuloy na bumaba ang kaso ng malnutrisyon sa mga kabataan sa probinsya. Sa Caferte Medical Assistance Program, maaaring lumapit ang sinumang nangangailangan ng tulong pinansyal, pambayad sa ospital, laboratorio at diagnostic tests, at maging pambili ng gamot. May mga partner hospitals din ang programa, gaya ng Bicol Medical Center o BMC, Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH, Bicol Sanitarium, USI Mother Seton Hospital, NICC Doctors Hospital, Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital Incorporated, Our Lady of Pediatrics Hospital, Lourdes Hospital, Medical Mission Group Hospital, and Health Services Cooperative of Camsur at Santa Maria Josefa Hospital Foundation Incorporated. Sa mga partners hospitals, Caferte Medical Assistance Program, maaaring bayaran ng programa ng buo ang bayarin ng isang pasyente sa pamamagitan ng guarantee letter. Nagbibigay rin ng iba't ibang assistive devices ang programa, kagaya ng wheelchair, tungkod o walking stick, prosthesis at iba pa. Bilang tulong rin sa mga namatayan ng mahal sa buhay, nagbibigay rin ng burial assistance sa ilalim ng Caferte Medical Assistance Program. Bago pa man ang pandemya, hindi na madali para sa mga kababayan nating nanirahan sa malalayong
pagbibigay sa mga binibisita ng Ka-Fuerte Healthcare on the Go, kagaya ng ultrasound, ECG, BP test at blood sugar test na handog ng GACDAP team. Samantala, ang medical diagnostic van, laboratory diagnostic van at dental clinic on wheels naman na dala ng programa ay nakapagbibigay ng libreng medical, laboratory at dental services sa ating mga kababayan. Upang pagtibayin ang preventive healthcare sa probinsya, mas pinalawak rin ng mga Villaferte ang Ka-Fuerte Healthcare Program sa pamamagitan ng pagbili ng mga pinakabagong ekipaheng medikal na nagkakahalaga ng 500 million pesos para sa 14 na ospital ng gobyerno probinsyal, kabilang ang Camarines Sur Provincial Medical Center sa Banasi, Buda. Problema sa infrastruktura, ang solusyon ng mga Villaferte, magpagawa ng mga daan, tulay, evacuation centers at iba pang infrastruktura na mag-aangat sa antas ng pamumuhay ng mga Camarinenses. Ilan lamang sa mga infrastruktura na ipinagawa ng nakaraang mga taon ay ang Camarines Sur Expressway, Camsur Albay Diversion Road, Pasakaw Balatan Road, Milaor Pili Bypass Road, Pamplona San Fernando Bypass Road, Tinambakan Liliog Road, San Jose Santa Isabel Buhi Road, Kumagingking Payatan Road, Calabanga Lubong Mga Payak Road, Bato, Labawon Makaangay Road, Buhi, San Rafael Monte Calvario Buhi, San Isabel Los Angeles Banao Road Iriga, Malawan Duran Road Labua, Sampaloc Gainza Bridge, San Jose Minalabang Bridge, Caranan Sarimao Pasakaw Bridge, Tinalmod Viejo Lipanan Bridge, Cambalidio Cagapuan Bridge at Kawayan Bridge. Bilang daanan ng bagyo, naging estratehiko rin ang mga Villaferte sa pagpapatayo ng mga evacuation centers sa probinsya. Ilan lamang sa pinatatayuan ng mga bagong evacuation centers ay sa mga munisipyo ng Milaor, Buhi, Siruma, Calabanga, Sangay, Lipanan, Iriga, Tinampak, Del Gallego, Bato, Baaw at Pasakaw. Bukod pa dito ay sagana rin ang Camarines Sur sa iba pang bagong infrastruktura dahil sa mga Villaferte katulad ng covered courts at multi-purpose buildings, barangay health centers at elementary at high school buildings. Problema sa turismo. Ang solusyon ng mga Villaferte, nagpatayo ng mga pasilidad panturismo na nagpakilala sa Camarines Sur sa buong mundo at nagbigay ng trabaho sa libo-libong mga Camarinenses. Ang karamuan na dati walang nakakakilala ay pinatayuan ng Gota Beach Resort na nagsimula ng buhos ng mga turista sa probinsya. Dahil sa taglay na ganda ng karamuan, mula 2009 ay naging dausan na ito ng Survivor, isang sikat na international reality TV series na 12 taon nang nagbibigay ng trabaho sa libo-libong mga Camarinenses. Ang pili na dati salak sa oportunidad para sa kabuhayan at kita ay pinatayuan din ng Camarines Sur Water Sports Complex o CWC, Lago del Rey, CWC Bike Park at Skate Park, Camp Track at ng bagong-bagong Pili Grove Golf Club. Sinimulan rin ng mga Villaferte ang 1,000 selebrasyon ng Kaugma Festival, tampok ang samot-saring mga aktibidad, kompetisyon at kasiyahan. Dahil sa katanyagan ng Camarines Sur at ng likas nitong ganda na mas pinalutang pa ng mga pasilidad nitong panturismo, laging paboritong dausan ito ng iba pang malawakang nasyonal at pandaigdigang aktibidad kagaya ng Philippine Ad Congress, Cobra Camsur International Dragon Boat Festival, Camsur Marathon, Swim Junkie at marami pang iba. Problema sa kalikasan. Ang solusyon ng mga Villaferte, El Verde Program, ang pinakamalawak at komprehensibong programang pangkalikasan ng probinsya ng Camarines Sur sa tulong-tulong na pag-aalaga sa kapaligiran, matagumpay na nakapagtanim ng higit 40,010,000 na mga puno sa probinsya ang mga Camarinenses sa ilalim ng programa ito. Problema sa bagyo. Ang solusyon ng mga Villaferte, pinaigting na disaster risk reduction and management sa probinsya. May bagyo man o wala, aktibo 24 oras, 7 araw sa isang linggo ang quick response team ng probinsya. Hindi lamang kumpleto sa mga pagsasanay at kaalaman ang mga rescuers ng probinsya dahil sa inisyatibo ng mga Villaferte, kumpleto rin sa mga importanteng kinamitan at ekipahe ang probinsya upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga nasasakupan nila. Sa tuwing
Dugang proven and tested na po ang mga Villaferte sa pagtabang sa mga programa, sa mga assistance na itinatao sa mga tao. Dakol lang na ginibo, dakol pang ginigiribo, asin dakol pa pong mga gigiribuhon. Sa probinsya, sa Rinconada, Migserbisyo Kapuerte, Migs Villaferte, payaba kan Rinconada, ang sa tuyang masunod na congressman. So, salamat kan sa inyong pagkantabay. Sa ano po, sa lado, bago daw ako magpaaram sa paaram sa programa, batiyon ko daw unaan mga Facebook live viewers ko, oras na para na naman magpaaram. Salamat na maray, kirman ng Monica Piriki of Limassol, Cyprus, ang loyalista kong irmana talaga ini. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limassol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Kabos pong nag-watching, thank you so much. Dahil ko na kaw masaro-saro, oras na para magpaaram ako. Sa technical, Engineer Joanna Divilla. Sa information, Tony Matic Saison. Sa transmitter, Engineer Felix Lagrimas, Rodel Cesar. Ini po si Joey Lim. Salamat kan sa inyong pagantabay. Standby sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan